Démateur Juliette sur blijadur o had kawid ur mizman a wid roan douere hag ur bud agro-industriel ibrer maden traogenor. Madajeu hag an arrenoa. Oh ba ya, mon ur amat. Neus Juliette wizo bi kazetenerez a kenur zirez ur media en klask splan, hieri u volaket ar goz ar c'hoarier France golive jeda en kalite un dour, kudaneu surante olmix hag asten ur parklanet les terres de Natae ar tacheneu laborerer douar, don emat meuzud vat, chetu lizer ke la weng splan mizimbril. Ur zel war lizer ke laois plan gant Juliette Cabasso-Roger. Krogam gedun neventi a feuson. Sautret beuteg re e un deur rewe ar chifreu aotreet rewe lezen. Ur sonje zo ged ur gouarnament Juliette zo bedem bannet geus plan en ur pennat. Konzerer a penozimant ur gouarnament gal I klar mannet e bieu ur palieu europad ar kalite un deur petra yon aferse. Deuet eo ben splant da gaout de lizer diabars kaset d'an nol velestraderuchou e karz eus mera an dour gant ministrerez an treuskem ekologel. E neu on eus dizoloet logik trouelus a dibouel gouvernement bro-France. Tal arrede, herwezan, maz a kalite an dour war vasat, ne dalfke des eus un dalr braz, prouiar a kentor neke mat ar merkerioù implijet. Logik, evel just. Skrivet eus plant gant ar ministrerez el lizer ze, e sam beza anat nevoketizet pal kalite mat evidant dour e nol sterioù gant iniebet de stadou unaniez Europa bro France en ozouez. Daouvil 6 war nugen war bloavez diwea evit tizou d'ar palze hag aver ar sturiad stern Europad war an dour. A pel emañ bro France a zo ur palieu européen e durianne neuze? Dia uel lawar e ar bazen herwe ar bilansou diwea a c'haller kavout, e daouvil un varnugen ne oan emet tri a daougen dregant neus redou dour bro France hag a oa mad o stad a fet kimiez, biologiez pe c'hoaz morphologiez. A kuit da gaout neue kudeno justice e c'houlenn ar ministrerez e vefe gret ur studiadenn neue evit kelaouik kentor varan arrokadeno gret da gent a pen. Evit hancha ar studiadennement evet displeget an traoù e meur a loden o klas diskoulmou mez deus lezenou Europa da skouer. A klaskera ur ministrerer mannet e bio de reolen one out, all out hag eus zo I kreiz politikerer Europa petra ur reolen se. Klas 40 displegador neuze evit don aben da dizout ar statut mad ar stad ekologel e daou da red dour diskouez dielfenadurioù positivel evit pez sel ouz ar fiz kimiez hag ar biologiez war an dro. Ma eus ur mank bennak war ur merker e eve diglaset kalite er ster dour e kalite etre peutramant fall. Neuze pez dalve ur pal uel a war, gwir, hag a oba pel emañ an industriez a lobby ou a labour douar industriel ie o klask mont a enep da reolense. Ma fotor meuzud vat chilaourion chilaourezet gouillet hiror ar ur saoutradur se, moyen zodor mannet de lenn ur pennad aber ar ur lerien splan.org. Konzam a rudeneu surante war Juliette Cabasso-Roger a netchep et jurier un embregerer bras a 200 millions a euroyeu ken greadur de la rede 200 millions a euroyeu chiffre d'affaires et signifie peuched an keu krignet ardra un nor. Ah non, gwalarnet e bet olmix a blamour d'ur bern kudennou endro laket war vel en e usine e beran Morbihan. An avezet mat e an embregereze rak gant bejin glaz e kustum fard a bouet evit a lonet a temz evit ar plantenou. Kaset zo bet nevezo lizer redi dei gant prefet Morbihan d'ar pevarzeg a viz meurs, ar pez ne roket ur skeudenn vraoutre deus ar vicher pema a c'hanad Michael Cosson hor band pegen mad e vefe talvoudekad ar bejin glaz da genver ur gefridi kaset da ben gantan evit ar parlament. Ie an deiz e deuet olmix da veza un embregerez ramzel gant c'hwer a tregont is kevreda der bet a bez hag ouz pen c'hwer kant den o laboradenni. Herwe olmix ez eus moyen da dalvoudekad ar berniado bejin glaz neuze eve bet bloav war an ojou hag adalek daouvil daouzek zo bet astumet betek 10 000 tonelad bejin glaz bet bloa evit kasaneo da usine olmix e Beran. Ur per zo ne vet groet mat ar dreur lachtez e usine Beran.
Non, e mis c'hwevrer daouvil pem war nugen oa begret ur weladen en selerez en usine hag ankenus a war e rentakont an enselerien. Palenner an diel e c'haller kompren buen a war e c'hall bezat dangerus ober erechou an usine evit kalite an dour. Setu ur pezh avelaret gant an enselerien. Berniet deve a lastez dangerus peget en un doare foutouiek war al ler, neus ket moyen da c'houzout peseurt danvez lastez zo, hag aliez a war e vezo ne kichen dizlonkadurioù dour glav. Ha neuze in da bouez ar c'hoaz, restachou danvez produi avelaket e seier toul berniet force penaos war al leur. A resistor zo c'hoaz, gwelet zeus be roudou deus produioù bedo tivera e kichen an dizlonkadurioù dour glav se. Men neuze penaos gouzout hag a ebe saotret an dour glav pe dourioù an usine gant diveradennoù deus ar produioù se. Setu respond an enselerien, neus ler ebet evit muzulia kalite an dour glav nagini an dourioù louz pa teuan mez deus ar poulou dilaverez, eme an enselerien neuze. Gwech ebet ne vez ket kontrolet an dourioù ze gant an embregerez. Ha gwelet edoz an enselerien c'hoaz ema ar poulou ze, ler marrank beza puret an dour louz, sanset, en ur stad faltre gant kalzig a fank. Herwe tout an embregerez e oa torret lot deus ar mekanikoù netad an dour. Labouret o doe ar ur gwell d'ar voudeus a o tradur, Juliette? Da ganver an traoù fall a c'halfe c'hoarvezout a penaos diarbena aneo, ne ket prest tamm evet all mix. Ne ket rumet mat da skouer al lec'hioù a c'halfe bezañ risklus, ha ne vez ket lare deus peseurt ris zo koz. Kemen a draoù adreuz a zo gant an usine, men deus divizet ar prefet Morbihan neuze, kas ul lizer redi d'an embregerez, evel mon eus laret bremaik. Ret e vo da all mix ober ur studiadenn da zouja da reolennoù din d'an c'hwer mis a kempenn e usine war ler. Ma ne vez ket doujet da reolennoù goude ar prantad se, e c'halfe bezañ kastizet an embregerez da beia 500 000 € a 1500 € ouzhpenn bemdez. Poent-levout douere dastumet ge kazetenerezet splan nizoni e kompagnioner Juliette Cabasso-Roger kazetenerez ak enurzierez ur media enklask ur blijadur out e gemer ar gwaganeu radio boa. Ma neus douere les var neuzo a marsowal douere hag ur mitou ketan war vor. Ya, e fin mi zebrel e veze barnet morerien o doa labouret evit genavir. Genavir zo un embregerez bagou a labouret evit an ifremer. Kas a raz kantorezet da skantorien da studi ar morioù neuze, romanant hag ar pen mekanician a zo tamalet deo bout taget mehet o labourat ganto war vor, rener koz genavir a zo tamalet dean pas bezañ chilaouet a gwarezet a ruzidi. Ur procez arouezel braze, emgaout d'an nantek avizeven evit klevout diseur ar barnerez. A pel ur broman dizarmain pompeu mes lezen fe groet ur vroman. Ya, ne bererez sinet gant emzavadeg an douar, e neuze emzavadeg an douar a zo les soulèvements de la terre. E plover e arvor brovigouden e oa chomet ur pomp staliet gant ar gonider bleunioù. Gant ar prefet e oa bet goulennet e vefe distaliet ar pomp e mizere daouvil pevar war nugen, dre ma kemere re a amzer tena anean, on eus dibabet mont war rok gant a labourioù, setu ar pez ave laret gant ar stourmerien. Hag a ouzhpenn, trugarek a da reomp al labour douar, evit e strivou da zevel urbet gwellor, ar metal be kemeret ganeomp a vo ad implijet evit ar hantaoui ar stourm. Saoutrede en air i san marleu, live ammoniak ivel bras zo be muzuliet i pen komans miz meur. Musulio roet gant erbreize. Herwe an OMS ne faut kemon e biou da 500 microgram de vetrat kub. Gret ebe de pad meur a zevez. Ur zizun a rok e oa be kondanet an timak agro da beia un del gastiz a 10 000 €, goude ma oa et ammoniak mez dre e siminalou, pel de stu al dal live outrez e daouvil nantek a daouvil ugen. Ouzhpenn-se, eus be embannet e penkenta mi zebrel un dan evel prijarez a lar e reiz klemm an anizidi hag a c'hevredigezhioù o deus kaset an afer dir hag al lezvarn. Da heul, an dan evel ze et lefe bea ur c'hlem kastizel a ran d'an diskar amzer daouvil pemp war nugen.
Irishi laudor Radio Boa, Anisoni, I compagnoner Juliette Cabasso Roger Cazetenerez a Kenyorzirez Media en Clask Splan, a laboradara Splan Arorbud Agro-Industriel Ibrer, Agen Claske Wafeson 9e bandet Goethe Beple Chiriu, vo la Kedargoz ar Asten Park Lannet les terres de Natae, zo Staliad et Ponscorf, nezon Nebel Avro Norian. Ya a cheus autre dro da ragtres newe adaleg ar penkenta. Ar pal a zo brassad ar park dre da pout daouzek de vezarat benak, ouzpen, douarou a oa gwestlet 107 da labour douar. Ragtreset e oa asen ar park adaleg ar penkenta, eme Sébastien Musset a zo peren ar park. Neket a war an eiz varnugen de vezarat on eus irio, evit ma vevo mad al loenet. Un emgle on oa kavet gant peren an douarou evit ma efe possu pasten ar park var an ir dermen. Setu ar pez a velaret gantan. A guire kemese. Adaleg penkenta a daouvil tri varnugen dan nebeuta oa be feurmet an douarou dan terre de Natae. Medre ne oa ket be roet an aotre da labourad aneo gant ar stad, neus talvoud ege zebet gant ar feurmze dag an ver al lezen. Eguernez en ora traoù la zo be erfeson d'ober a muier zo dalen embannet gant splant var splantpik.org. Rachentra konzer a ziarne a rubrikennement a c'hoarvez nebel, moyen zo d'or, monet de glarchiror, ma fotor, chilawarian, chilawerezet, a tchemer per en tabut foran. Chetu, penons une neb dractresse, uractresse volaket ar ruel verman, geus ki payat splan. Ya kroget vo e penarbet e douarnenez. Labourioz o ragtreset var dreuzwell an treiz evit ma halfet truzi an dud an pechet eus ar porz ru betek treboul. Doujus eus dremwell an arvor a rankobea ar ragtrez, me galaror rei orali en en klask foran berek betek an ar c'hwer varnugen a vizme. Ma digore en klask foran aral I penerbud I bud ur labourdouar. Ya felloudara d'an EARL des hortensia hag a zo stale de goulien, brassad hatant zevel mor hag adne vesad skulia anvouez. Galari dre orali betek an ugen a vizme. O hag un drabenek ursert irog lar tcheno d'or Juliette et chetu arrivet pemble splan a bentolfang deiable la wendor manetchuri a brut. Non, un tamm abret, mais don a raio. Hag neuze just a war kinniget e bet diom ma ouz an darvoud e Castellin, pen ar bet ez al reun ar peus evit lida deiz a bloaz. A red an abardez vo taolioù kren gant o kazetenerien muak karet evel Inès Léraud, Morgan Lache pe Nicolas Legendre. Adiouz noz e vo ur fest-noz braz gant strolajou evel Dukas gant Yun Lange. Boued a weson a vo var al lec'h evel just. Galereur prena o plas dustu war internet a neuze e vo an darvoud e fin miz even dan eiz varnugen. Merci Brasdor Juliette. Braz. Tcheno.